sal, zedin Arkan decor hal, Rohingya zator rokto loi hal gorí félilla. Maskure far kuttil de sedi tuliyone, 6 Ogostor hotá monot asé né? Rohingya hoi dhak mare de cúnar Arkane. Ogostor hotá monot asé né? Rohingya hoi dhak mare de cúnar Arkane. Myanmar sorkar kul duniyar kanun no mane. 6 Ogostor hotá monot asé né? Rohingya hoi dhak mare de cúnar Arkane. Rohingya hoi dhak mare de cúnar Arkane. Añára Rohingya Arkani, Arkan decor hestani. Fugor murar ikká saile aiye hadani. Añára Rohingya Arkani, Arkan decor hestani. Fugor murar ikká saile aiye hadani. Añára decor no soli koum añárar dec no né. 6 Ogostor hotá monot asé né? Rohingya hoi dhak mare de cúnar Arkane. 6 Ogostor hotá monot asé né? Rohingya hoi dhak mare de cúnar Arkane. Myanmar sorkar kul duniyar kanun no mane. 6 Ogostor hotá monot asé né? Rohingya hoi dhak mare de cúnar Arkane. 1942 lot bodoille Mogor halot, ziyót fare iyót goijjil Rohingya zator mot. 1942 lot bodoillil Mogor halot, ziyót fare iyót goijjil Rohingya zator mot. No accíl social media cúnar Arkane. 6 Ogostor hotá monot asé né? Rohingya hoi dhak mare de cúnar Arkane. Myanmar sorkar kul duniyar kanun no mane. 6 Ogostor hotá monot asé né? Rohingya hoi dhak mare de cúnar Arkane. Rohingya hoi dhak mare de cúnar Arkane. Bade 2012 sal, zedin Arkan decor hal, Rohingya zator rokto loi hal gorí félil lal. Bade 2012 sal, zedin Arkan decor hal, Rohingya zator rokto loi hal gorí félil lal. Maskure far kuttil de sedi tuliyone. 6 Ogostor hotá monot asé né? Rohingya hoi dhak mare de cúnar Arkane. 6 Ogostor hotá monot asé né? Rohingya hoi dhak mare de cúnar Arkane. Myanmar sorkar kul duniyar kanun no mane. 6 Ogostor hotá monot asé né? Rohingya hoi dhak mare de cúnar Arkane. Rohingya hoi dhak mare de cúnar Arkane. Zehón goille 2017, zulumi ba beci boro, Rohingyar ikká nal firai di dozil ostoro. Zehón goille 2017, zulumi ba beci boro, Rohingyar ikká nal firai di dozil ostoro. Kotol goijje dudor jadu hári loiyone. 6 Ogostor hotá monot asé né? Rohingya hoi dhak mare de cúnar Arkane. 6 Ogostor hotá monot asé né? Rohingya hoi dhak mare de sonar Arkane. Myanmar sorkar kul duniyar kanun no mane. 25e Agostor hotá monot asé né? Rohingya hoi dhak mare de sonar Arkane. 2024 8 mas goli, Mongdur than hoiye zali. Hodún Rohingya cóhid goijje ottún bum mari. 2024 8 mas goli, Mongdur than hoiye zali. Hodún Rohingya cóhid goijje ottún bum dali. Rohingya ókkolor máze dóijja tar ki asé né? 25e Agostor hotá monot asé né? Rohingya hoi dhak mare de sonar Arkane. 25e Agostor hotá monot asé né? Rohingya hoi dhak mare de sonar Arkane. Rohingya hoi dhak mare de sonar Arkane. Aijja 25e Agostor din, Rohingyar loi hala din. Ekkubare niyolai diye nizor decóttin. 25e Agostor din, Rohingyar aijja din. Aijja none nelai diye Arkan decóttin. Gasor fata meçit foijjil Rohingyar hañdone. 25e Agostor hotá monot asé né? Rohingya hoi dhak mare de sonar Arkane. Myanmar sorkar kul duniyar kanun no mane. 25e Agostor hotá monot asé né? Rohingya hoi dhak mare de sonar Arkane. Rohingya hoi dhak mare de sonar Arkane. Ói geilam bái gór sára, boni geilam tor sára. Bangladece Rohingyare diye sahara. Ói geilam bái gór sára, boni geilam tor sára. Bangla sorkar Rohingyare diye sahara. Allar muntu tiyai hoibo Banglar zomine. 25e Agostor hotá monot asé né? Rohingya hoi dhak mare de sonar Arkane. Myanmar sorkar kul duniyar kanun no mane. 25e Agostor hotá monot asé né? Rohingya hoi dhak mare de sonar Arkane. Rohingya hoi dhak mare de sonar Arkane. Ze duggún Rohingya bái duniyaittún bisar sai, toiyar así añárar hók loi decót zaibolla. Ze duggún Rohingya bái duniyaittún bisar sai, toiyar así añárar hók loi decót zaibolla. Añárar dec añárare do ar thupi diyo né. 25e Agostor hotá monot asé né? Rohingya hoi dhak mare de sonar Arkane. Añárar dec añárare do ar thupi diyo né. 25e Agostor hotá monot asé né? Rohingya hoi dhak mare de sonar Arkane. Rohingya hoi dhak mare de sonar Arkane.